Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi ulumihi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wujub shaumi Ramadhan, utawi wajib-wajib puasa Ramadan. Yajibu wajib apa shaum Ramadan, puasa Ramadan bi ahdi umuri khamsatin, dengan 5 perkara. Jadi wajib puasa Ramadan itu ada 5 perkara. Isnani iku sing dua ala sabilil umumi ing dalane umum. Ayajibani tegese wajib karone iku isnani ala jam'i ing atase kabehane. Idza sabata tatkala terbukti apa zalika mengkono yajibu shaumi Ramadan indal qadi ana keputusane hakim. Jadi yang kedua yaitu dari yang umum, artinya untuk keseluruhan bersifat umum, yaitu wajib melakukan atau melaksanakan puasa wajib atau puasa Ramadan ketika sudah diputuskan oleh pemerintah atau hakim. Wa salah satu lan ketelu anis sabilil khususi saking dedalan kang khusus ai ala afrodin ing atase awak-awakan maksusina kang dikhususaken kama kaya dene barang saya kang bakal teko. Yang ketiga yaitu jalan melalui jalan khusus. Puasa itu baru dikatakan wajib, yaitu kayak yang akan dibahas nanti. Ini ku maksudnya kama sayati. Yang pertama melalui jalan umum. Fallazi mongko utawi perkara ala sabilil umumi ing atase perkara dalan umum, artinya puasa yang wajib dilakukan oleh seluruh masyarakat atau seluruh warga negara yang ada di negara itu, yang ketika itu sudah diputuskan oleh hakim atau pemerintah. Nomor 1 niku bil istiqmali kelawan nyempurnane Sya'ban ing wulan Sya'ban salasina yauman ing 30 dina. Wa bi ru'yati hilali lan kelawan ketok hilal atau ningali hilal bulan Sya'ban bi syahadati adilin kelawan kesaksian sing adil. Apa syahadatu saksine harus adil. Wa huwa utawi syahadatu iku allazi wong tatawaffaru kang terpenuhi fihi ing dalem allazi apa syurutu syahadati pira-pira syarate saksi. Wahya utawi syarate saksi iku ayakuna yen ta ana apa saksi zakaron wong lanang, huron iku merdeka, rosyidan iku berakal, zamuru'ah iku wibawa, duwene wibawa, yaqazon iku sadar, natikon iku iso ngomong, samian iku iso krungu ora butek, basiron iku yang Arab iso krungu, samian iku iso krungu, basiron iku iso ningali, iso ndelok, tegese mboten wuta. Walam yartakib lan ora ngelakoni sapa saksi kabeh kumang kabiratan ing dosa gedhe. Wala yartakiban orang nglakoni sapa saksi kabiratan ing dosa gedhe. Wala yusirra lan ora terus-terusan
nglakoni sapa saksi ala saghiratin ing atase dosa cilik au asyara utawa nglakoni sapa au asyara utawa nglakoni sapa saksi ala saghiratin ing atase dosa cilik wa ghalabat lan luwih gedhe tapine apa taate saksi ala ma'asiyah ing atase maksiat. Jadi syarat-syarat atau perkara yang melalui jalan umum artinya itu yang bersifat umum ya. Yang bersifat umum itu harus puasa semua, yaitu apabila terpenuhinya tanda-tanda atau bukti-bukti yang sudah masuk kepada bulan Ramadan. Yang pertama yaitu bil istiqmali sya'bana salasina yauman. Artinya bulan Sya'ban itu sudah genap 30 hari, paham ya? Bulan Ramadan itu sudah bulan Sya'ban itu sudah genap hitungan ke 30 hari. Maka itu sudah diwajibkan untuk puasa, nggak perlu melihat hilal lagi. Nggih, paham ya? Nggak perlu melihat hilal lagi, pokoknya hakim atau pemerintah. Kalau sekarang napa ngarani Menteri Agama ya? Menteri Agama niku pokoknya ngetop palu wis gak usah ndelok hilal sebab bil istiqmali sya'bana. Bulan Sya'ban sudah sempurna, artinya sudah kelewat 30 hari. Yang kedua, hakim juga bisa memutuskan atau orang dalam negeri atau dalam negara itu bisa puasa, dalam artian wajib menjalankan puasa semua karena ini bersifat umum, yaitu dengan kelihatannya apa ngarani ya Allah ya Rabb, hilal sudah terlihat dengan kesaksian yang adil, orang-orang yang adil artinya orang-orang yang berakal, terus laki-laki niku sing dimaksud saksi adil niku wong sing lanang, terus wong sing merdeka, wong sing berakal, wong sing zumuru'ah niku wong sing wibawa, kaya ulama, kaya alim, para kiai niku ya kondotan wong sing sadar mboten angsal napa ngarani, mboten angsal mabuk, mboten angsal gak sadar, harus yang sadar, harus benar-benar nyata. Persaksian itu memang harus benar-benar kontekstual atau otentik. Terus nanti orang itu bisa bicara, terus samian tiang niku sing bersaksi niku saged mirengaken, saged krungu, tegese mboten budak basiron, saged ningali mboten uta sing bersaksi niku. Lelek uta nganggo napa bersaksi nih gitu, dalam artian saksi nggih kurang otentik. Terus orang itu walam yartakib kabirotan, orang itu enggak melakukan dosa-dosa besar. Saksi yang bisa dipercaya, saksi adil menikah, saksi yang mboten melakukan dosa-dosa besar. Walam yusirra ala saghiratan, atau tidak melakukan terus menerus dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil itu enggak dilakukan terus menerus. Gak wis cilik tok, tapi yang penting gak nglakoni dosa besar. Cilik-cilik atau dosa kecil sesuai ya iso dadi gede, sesuai numpuk. Niku mboten sah dadi saksi. Walam napa ngarane au asyara ala saghiratin wa ghalabat ta'atuhu, atau orang yang melakukan dosa kecil nggih, atau orang yang melakukan dosa kecil terus tapi ketaatannya saksi tersebut atau orang yang melakukan dosa kecil itu lebih besar daripada maksiatnya, itu bisa dijadikan saksi. Maksudnya saksi sing adlin, saksi atau persyahadatan yang persaksian yang bisa diterima. Yaitu saksi itu persaksiannya seseorang atau saksi atau laporan atau kesaksian bisa diputuskan atau bisa dijalankan, yaitu ada beberapa tahap. Yang pertama, orang itu harus laki-laki, yang niku harus saler laki-laki. Syarat pertama saksi niku lanang pokok. Saksi ku lanang, wedok iku mboten pati kanggo kok. Mboten pati kanggo. Tapi sakniki kan
menurut napa ngarani wonten kompilasi hukum Islam niku dan pengadilan apa ten pundi niku bolehlah saksi perempuan tapi harus 2, paham ya? Pokoknya 1:2, satu laki-laki berarti perempuan 2 niku khilafiyal ulama niku angsal perempuan tapi dengan syarat 2 dan harus iku mang harus merdeka. Terus yang ketiga harus berakal, kaoleh saksi mboten berakal tegese gendeng napa mboten akal mboten sehat napa wong depresi ini mboten asal dados saksi. Terus huron harus merdeka niki sing harus digarisbawahi mboten seluruh manusia itu bisa dijadikan saksi meskipun laki-laki niku kalau tiang itu sebagai buta niku mboten asal dadi saksi tapi sakniki kadose nggak mungkin ada budak lagi jadi huron niki pun semua merdeka, paham ya? Jadi saksi niku mboten semua orang meskipun laki-laki kalaupun nggak buta nggak budak niku angsal budak mboten angsal meskipun laki-laki, paham ya? Pokoknya saksi-saksi syarat diterimanya saksi atau saksi itu masuk kategori bisa diterima kesaksiannya harus wonten syarat-syarat ini kau siji lanang terus merdeka terus rosyidan niku maknane berakal terus dak muruan niku berwibawa tiang wibawa mboten klentak-klentu mboten prengas mboten apa ngarane petakelan mboten jeneng masjid gawa niku mboten apa ngarane ya ngayarep mboten pelimpan kok ngomong ini terus ngomong ngene nang kono kok beda ambek kesaksian ini ku sing dimaksud zamuru'ah sing wibawa ya kodotan tegese sadar ngene iku mboten gendeng mboten mabuk pokoknya harus sadar bener-bener sadar dia menyaksikan dengan penglihatannya sendiri terus dengan nakiton yaitu iso ngomong wong nek ditakoni lek gak iso ngomong piye terus iso kurungu mboten budak mboten wuta terus ngalamono napa ngarani mboten melakukan dosa besar lek tiyang sing nglakoni dosa-dosa besar niku mboten angsal dados saksi artinya kesaksiannya mboten bisa diterima niku nggih terus enggak melakukan terus menerus dosa kecil lek wong ku koyo iki gak tau dosa gede tapi roh awake iku biasa wong kita terusane ngapusi terus wong iki lho meh penina ngapusi niku mboten angsal dadi saksi artinya kesaksiannya mboten diterima paham nggih terus ataupun kalau dia itu melakukan dosa kecil yang dimaksud au asara ala sami au ala sawiratin au asara utawa wong sing nglakoni dosa kecil saka saksi ala sawiratin ing atase dosa kecil niku harus ada peningkatan walabat ta'atuh tapi orang itu ketaatannya itu lebih besar artinya ngelakoni dosa cilik mbuh goro mbuh seneng apa tapi sudah cilik-cilik tapi dhek ditutupi atau tertutupi oleh taatnya kok ditimbang-timbang sih tapi wong ki sik apik iki sik gelem ngene masih fase-fase titik tapi sik gelem ngaji masih fase-fase titik sik gelem salat gak tau ninggal masih rodok nakal gak tau ninggal salat 5 waktu gak tau mbongkel posoe niku angsal diterima kesaksiannya makna ala sabilil umumi utawi maknane atau maksude ala sabilil umumi ala sabilil umumi itu apa sih yang dimaksud sabilil umumi dalan apa dalan yang umum apa maksudnya kan gak paham apa dalan umum niki yang dimaksud ayajibu tegese wajib apa saumu poso ala jam'i halitil kal baladati ing atase sakabehane penduduk negeri waman waqafa lan wong sing setuju dengan itu dan harus semuanya orang itu setuju dengan itu maksudnya
fi matlah ing dalem fil matlah niku maknane ing dalem matlah ayatul ilsyamsi temeka terbite matahari wa ghurubihalan terbenamnya matahari indal Imam Nawawi. Itu menurut Imam Nawawi. Indal Imam Nawawi menurut pendapat Imam Nawawi. Jadi apa sih yang dimaksud sabilil umum atau dalan wajib puasa yang apa ngarani umum? Itu artinya yaitu semua orang itu yang ada di negara itu, semua orang yang ada di negara itu harus wajib melaksanakan puasa, paham ya? Wajib melaksanakan puasa, wajib melaksanakan puasa, dan harus setuju, Sebab kenapa? Karena sudah memiliki dua bukti otentik. Nggih menika sing pertama niku wau ten nginggil bil istiqmali Sya'ban salasina yauman, dengan Sya'ban itu telah sempurna 30 hari. Wis otentik niki punan. Mboten bisa hilal tapi dihitung 30 dina persis, masih gak bisa hilal gak ketok niku pun sah posone Ramadan. Biru sing keloro biru yatil hilali bi syahadatil adli, yaitu yang kedua meskipun enggak genap 30 tapi kok hilal itu sudah kelihatan pada bulan ke-29 tanggal ke-29 Sya'ban dengan persaksian yang sudah bisa diterima, artinya persaksian sing dengan kriteria yang sudah disyaratkan oleh para fuqaha niku wau, maka boleh, harus wajib semua negara itu, orang yang ada di negara itu puasa wajib Ramadan dengan keputusan hakim dengan dua bukti otentik tadi. Niku sing dimaksud sabili umum. Wa indal Imam Rafi'i, lan menurut Imam Rafi'i wajib ala kulli baladin ing atase setiap negara la tab'udu kang ora ado anhu saking anha saking balad negara sing apa ngarane ndelok hilal atau sing memiliki kesepakatan niku menurut Imam Rafi'i apa musafaqatul qasri, yaitu jaraknya tidak lebih dari isna wasamanuna kilometrin, yaitu tidak lebih dari 82 kilometer. Lek menurut Imam Rafi'i niku sing wajib niku napa lek ngarani hanya orang-orang tertentu atau yang berada tertentu di daerah itu atau negara itu yang jumlahnya atau jarak dari negara yang sudah apa namanya memutuskan untuk puasa Ramadan niku jaraknya tidak lebih dari 82 km. Niku menurut Imam Rafi'i. Kok kaya utawa di Jakarta iki wis napa? Wis boleh melaksanakan puasa, artinya masuk tanggal 1 Ramadan niku ten Malang kok urung ketok, Malang iki. Urung ketok hilal, padahal apa ngarani didelok iku urung ketok hilale. Kan Malang Jakarta jarake pinten? Malang Jakarta niku jarake 300 pinten 400 sampai 300 km. Jadi ten Malang niku sik mboten wajib puasa. Paham nggih? Ten Malang kaya mboten wajib puasa. Sebab kalau menurut Imam Rafi'i itu batas wajib puasa itu kalau negara yang sudah melihat hilal atau negara yang sudah diputuskan 1 Ramadan niku tidak lebih dari jarak 82 km. Niku lek Malang Jakarta, berarti Jakarta ndelok hilal atau sudah diputuskan ada hilal atau sudah masuk 1 Ramadan, tapi sedangkan di Malang kok urung ketok. Nah, maka itu di Malang gak oleh melok poso. Tapi kalau menurut Imam Nawawi, kalau menurut Imam Nawawi boleh. Kalau menurut Imam Nawawi boleh. Yajibu shaumu ala kulli jam'i ahli tilkal balad. Memang wajib bagi semua yang ada di negara, satu negara itu wis pokoknya mbok Makassar, mbok Jakarta
niku wajib puasa sampun boleh. Niku menurut Imam Nawawi. Tapi lek Imam Rafi'i dibatasi. Tapi lek menurut ulama-ulama, para alim, para guru-guru kita, lek ningali perbedaan ngeten iki kengken manut pendapatipun Imam Nawawi. Kaya napa? Kaya lek Imam Rafi'i kaya Malang ambil Lumajang ngono ku ya napa ngarane? Pun napa? Oleh Malang melok, Lumajang melok oleh. Paham nggih? Pan jarake mboten 82 km. Iya belum. Kayak enak ya. Amat pirang kilo? Bu 75 apa pira. Jadi oleh ndek Lumajang ketok hilal, berarti ndek Malang wis oleh melok poso. Paham nggih? Begitupun sebaliknya. Niku menurut Imam Rafi'i. Tapi ulama-ulama guru-guru kita, guru-guru kula nggih niku nyaranaken ikutilah napa pendapat Imam Nawawi sing bersifat mu'tamad. Wallazi lan utawi perkara ala sabilil khususi ing atase dalan khusus iku salah satu ana telu. Jadi yang jalan khusus itu ada tiga syarat. Paham ya? Yang jalan khusus ada 3 syarat, yaitu harus dilakukan atau hanya khusus dilakukan oleh orang-orang perorangan. Lek umum kan umum seluruh negara. Tapi lek khusus niku hanya perorangan atau orang itu yang melihat atau orang itu yang menjadi saksi atau orang itu yang menerima cerita itu tok. Lek liyane ka umum meskipun orang itu bercerita. Niki dijelaskan nomor 1 biru ayatil hilali kelawan ningali hilal fi haqqin ing dalam sak benere. Sapa man wong ro'a kang ningali sapa man hu ing hilal wa ing kana lan namun ana sapa man sing delok hilal iku mang iku fasiqon wong sing fasik. Cijine menika wong sing khusus yaitu orang itu sudah melihat hilal. Ana wong delok hilal, bener anjene wong ku delok hilal. Meskipun orang itu fasik. Pokoknya kaya ya sakelah wong fasik. Wong fasik iku wis seru atine fasik. Wong fasik kok ndelok hilal itu bisa diterima, tapi dengan dirinya sendiri yang wajib puasa. Orang lain mboten wajib puasa. Paham nggih? Hanya untuk dirinya sendiri. Aku mangro hilal iki ketok iki. Ya wis awakmu dhewe sing poso. Mboten asal meskipun kita sudah cerita nang presiden dan menteri agama, sedangkan mereka belum lihat atau belum mendapatkan kesaksian dari saksi yang ada beberapa syarat niku wau niku mboten angsal poso satu negara, mboten wajib puasa satu negara. Sebab kode mboten memutuskan. Hanya orang-orang itu sendiri yang melihat. Meskipun orang yang melihat itu fasik, itu bisa diterima, tapi dengan perorangan. Nomor lorone iku bil ikhbari kelawan kabar atau berita bi ru'yatil hilali kelawan ningali hilal. Yang kedua yaitu atau kita mendapatkan berita atau cerita atau jarine atau abane wis ndelok hilal. Aku wis ndelok hilal iku mang meskipun wong fasik lho nggih, aku mang wis ndelok hilal. Ngalamono kondo nang adeng atau nang bintang pulang ngarane aku mang wis ero hilal bin. Aku ero hilal deng. Meskipun iku sing ngomong lepet. Meskipun lepet contoh lho. Meskipun lepet iku pulang ngarane fasik. Niku angsal. Contoh nih pun dibaberi. Niku angsal meskipun orang yang melihat fasik. Hanya orang yang fasik, hanya orang yang memberitakan dan kita yang menerima beritanya itu yang wajib puasa. Paham nggih? Enggak harus seluruh negara mboten. Awake dikandani wong ndelok hilal meskipun orang itu fasik, aku mau ndelok hilal deng. Ya wis, wong sing ndelok iku mang ambek adeng kudu wajib puasa. Tapi yang lain enggak wajib puasa sebab enggak krungu, enggak dikandani kabeh kan. Paham ya? Hanya perorangan. Yang dimaksud khususi niku maknane perorangan. Wa fihi lan ing dalem ikhtibar
Wa fihi lan ing dalam pengertiane bil ikhbari bi ru'yatil hilal iku tafsilu ana perinciane. Jadi yang dimaksud kabar atau berita tentang kelihatannya hilal atau melihat hilal itu ada rinci-rincian yang menerangkannya. Iza kana tatkalane ana sapa al mukhbiru wong sing ngabarno iku mausukon terpercaya bihi kelawan kabare wajaba mangko wajib apa saumu poso. Sawaun waqa'a, baik itu yang bertempat atau terletak fil qalbi ing dalam hati apa sidquhu kebenarannya amla utawa ora. Wa amma lan anapun idza kana iku tatkala ana ghairu mausukin, yaitu wong sing gak kena dipercaya bihi kelawan kesaksiane, bihi kelawan kabare, fala yajibu mongko ora wajib apa saumu poso illa angin idza waqa'a tatkala nelehaken utawa tempat terletak fil qalbi ing dalam hati apa sidquhu keyakinane wong sing dikabari. Jadi definisi yang pertama atau pengertian yang pertama tentang kabar-kabar hilal niku ada dua. Bisa maksudnya yang harus wajib dipuasakan, yaitu yang pertama idza kana al-mukhbiru mausuqan bihi wajib as-shaum. Ketika seorang yang memberi kabar atau informan itu bisa dipercaya dengan kabarnya tersebut, maka orang yang dikabari, orang yang diceritani itu wajib as-shaum, harus puasa, wajib puasa. Sawaun waqa'a, baik itu yang terletak di hati, sawaun waqa'a, baik itu yang terletak fil qalbi ing dalam hati apa sidquhu keyakinane amla utawa ora. Baik kita itu yakin dalam hati ataupun yakin pada umumnya, iku pokoknya wong sing ngabari nang awake iku kita harus wajib puasa. Paham ya? Bahwa iki mamang jangan pokoknya ndate ya wis berarti poso iki jane tak delok-delok kok koyo pas tanggal 30 lek tak hitung lek gak salah ya wis poso ae, ataupun kita enggak yakin sama sekali nggih. Ataupun kita enggak yakin sama sekali tapi karena sudah ada yang mengabarkan dengan syaratan yang mausukon, yaitu orang yang bisa dipercaya, maka kita wajib untuk puasa. Lagi-lagi untuk kita dan orang yang mengabari, karena maksud yaitu perkara khusus niku untuk untuk wong sing percaya, kesaksian itu dapat dipercaya mausukon dengan syarat niku meskipun kita itu percaya dengan hati atau tegese percaya apa gak percaya pokoknya awake dikabari itu kita harus wajib puasa perorangan. Wa amma idza kana ghairu mausukin bila bihi fala yajibu. Wa idza kana lan takolane wa amma idza kana lan anapun takolane ana iku ghairu mausukin, wong sing ora kena dipercaya bihi kelawan kesaksiane atau kabare fala yajibu mongko ora wajib apa saumu poso. Dan apabila ada orang yang bersaksi atau yang mengabarkan kepada kita tentang melihat hilal atau masuknya bulan 1 Ramadan, tapi wong ghairu masukin, orang itu tidak dapat dipercaya, fala yajibu shaum, maka kita tidak wajib puasa. Paham ya? Pokoknya wong ora kena dipercaya, kabarane ora kena dipercaya, iku kita tidak wajib puasa. Illa idza waqa'a fi qalbi sidqahu, kecuali kalau kita itu yakin dalam hati, paling masih wong iki ya gak goro, paling mosok wong iki goro terus ya wis gak apa-apa, iku awake nggunem ndek ati, maka kita wajib puasa. Paham ya? Yang ketiga yang dimaksud napa ala sabil khusus menika bidoni dukhuli Ramadan, kelawan nyongkone atau prasangka mansuki Ramadan bil ijtihadi, dengan ijtihad. Itu yang ketiga yang khusus atau hanya dilakukan oleh orang itu, yaitu ketika kita bidoni dukhuli Ramadan bil ijtihadi, dengan nyongko awake iki nyongko atau ira-ira atau nyongko masuk Ramadan dengan ijtihad kita sendiri.
dengan ijtihad kita sendiri. Artinya kita itu yang usaha, adalah usaha biyen Sya'ban tanggal 1 dino iki atau tanggal iki apa ngarani Masehi. Terus berarti dihitung seret sampai 30. Oh iya, berarti bener iki. Berarti bener iki tanggal 30, saiki tanggal 30 Sya'ban. Berarti mana wis poso. Nah, itu sing dimaksud ijtihad. Dengan bizonni dukhuli Ramadan bil ijtihad. Dengan ngira-ngira atau menyangka atau memberi sangkaan atau ngira-ngira dengan ijtihad kita sendiri. Niku wajib poso bagi kita. Ada napa ngarani kasamai bid'ain kaya to krungu meriam. Ya biyen kan wonten apa? Wonten kaya tawa pengumuman to, lek biyen belum ada TV, belum ada radio, maksudnya ada radio tapi belum begitu wow, belum ada sosmed, belum ada internet yang begitu mendukung seperti sekarang. Lek biyen kaya pengumuman mbuh apa wis pokok pengumuman apa iku tanda memasuki 1 Ramadan, maka itu nggih wajib poso. Paham nggih? Au ru'yatin nari utawa ningali menara sing murup apa oncor-oncor, pokoke tanda-tanda sing dimaksud ijtihad ngene iku, tanda-tanda bil ijtihad dengan tanda-tanda. Pokoke biyen niku apa sing nandakno lek masuk 1 Ramadan iki apa? Oh iki berarti masuk Ramadan iki lha iku wis muni abane. Berarti itu wajib puasa bagi kita sendiri atau perorangan. Sing krungu tok tegese. Paham ya? Nang kula mboten paham ditangataken. Mas'alu utawi pira-pira masalah atau pertanyaan fi ru'yatil hilali ing dalem ningali hilal. Ada beberapa masalah tentang hilal. Yaitu yang pertama soma wis poso sapa rajulun wong lanang salasina yauman ing dalam 30 dina bikauliman dengan beritani teko wong iktakodo kang yakin sapa man sidqahu ing kebenarane. Iktakodo tan yakin sapa rajul sidqahu ing kebenarane man. Fahal yajuju mongko apa oleh lahu kedua rajul apa fitru wis gak poso ba'da ayyasuma sakwise yen to poso sapa rajul salasina ing dalem 30 hari, salasina yauman ing 30 hari, wa ilam lan senajan ora, wa ilam yaro lan senajan ora ningali, wa ilam yarul hilal lan senajan ora ningali hilal. Jadi ada pertanyaan, apabila ada seseorang itu mendapat kabar dari seorang yang bisa dipercaya. Apabila ada seseorang mendapatkan kabar atau berita dari seseorang yang dapat dipercaya, bolehkah kita itu sudah, maksudnya wis riyo ngono kami, wis riyo tegese ora poso setelah kita itu melakukan puasa 30 hari. Setelah orang yang mengabarkan kita, setelah orang yang mengabarkan kita itu puasa 30 hari atau tidak melihat hilal sama sekali, atau tidak melihat hilal sama sekali. Ya jujul wenang, ya jujul fitri iku wenang apa ngarani mokel tegese wis ora poso inda Romli menurut Imam Romli khufyati hali tersembunyi, wa inda Ibnu Hajar lan menurut Imam Ibnu Hajar la ya juju mongko ora wenang li anna zalika mongko krana sak temene mengkono napa lek ngarani beritane wong sing wis nglakoni poso 30 hari tadi itu mau laisa bi hujjati syar'iyyati iku ora ana ing dalem peraturan syariat. Bi khilafi akhbari lain
lafil bikhilafi ikhbaril adli, lain halnya dengan kabarnya orang yang terpercaya. Waqat somalan mongko teman-teman wis nglakoni posos ihtiyaton dengan hati-hati, ya fa wajib mongko wajib alaihi ing atase man apal imsaku ngeker ihtiyaton ing hati-hati. Jadi apakah boleh seseorang itu apabila mendapatkan kabar dari orang lain yang orang lain itu sudah melakukan puasa 30 hari, apakah ataupun sama sekali belum melihat hilal orang itu, maka apakah boleh kita sudah ikut nggak poso atau tegasnya masuk hari raya? Ya juju fitri inda Romli. Menurut Imam Romli niku angsal. Menurut Imam Romli niku angsal, tegese kita wis melok riyoyowan, paham nggih? Tegese kita wis ale melok riyoyowan khufya, tapi dengan sembunyi-sembunyi, kan pun macam-macam toh. Kayak NU Muhammadiyah niku pun hampir tidak sama semua riyayane maupun posone niku. Mulai zaman biyen niku pun kata mboten samae. Tapi ngalamun awake iku kok melok ya oleh, pokoke awake iku kudu manut sing awal mulai wong sing hitungane iku mang. Paham ya? Oleh niku menurut Imam Romli. Tapi dengan cemburu. Wa inda Ibnu Hajar, menurut Ibnu Hajar niku mboten angsal karena apa? Masalah seperti itu tuh enggak ada di syarak. Enggak ada di syarak. Wonge hurung karwane bener, wonge hurung karwane soleh. Sing ngabari ku mang lho, wonge hurung karwane apa lek ngarane berwibawa, kadangan plin-plan. Niku mboten angsal. Niku sing dikhawatirkan Imam Ibnu Hajar. Dadi mboten angsal. Itu di luar syarak, ngiro-ngiro iku mang. Dan itu hanya satu orang saja yang memberitakan, kan di luar syarak banget. Belum tentu adil persaksiannya. Meniku menurut Imam Ibnu Hajar. Tapi Imam Ibnu Hajar lain halnya kalau orang itu yang mengabarkan itu adil, artinya terpercaya. Orang yang terpercaya iku mang sing memenuhi persyaratan saksi niku wau ten mungkin niku wau niku baru qatsama ihtiyan. Maka kita itu harus hati-hati. Lek wong iku wis puasa jane wong iku wis sing ngabarno sing dengan terpercaya iku mang saksi dengan terpercaya sesuai syarat yang ditentukan oleh para ulama niku pun anjene bener-bener wis 30 dina terus ikhtiyan wong sing hati-hati niku fa wajib alaihi imsaku ikhtiyan. Maka orang itu harus wajib menunggu dengan kehati-hatiannya. Paham ya? Terus yang kedua permasalahannya walau safaro lan jika ada orang yang bepergian sapa rajul yang lanang min baladi saking negarane rajul akhira kang meneh min baladi saking negara akhira kang negara lain yauma ing dalam wulan ing dalam hari min Sya'bana saking wulan Sya'ban yaumin tak niki dados apa yaumin ing dalam sedina mini Sya'ban saking wulan Sya'ban muftiron hale buka muftiron hale wis gak poso tegese wis riyawan li adami buri uyatil hilali kelawan ora anane ningali hilal ila baladin ing atase negara akhara kang meneh wa wajada mongko tumiba apa wajada mongko tetemu ahlaha ing ahline to masyarakat negara sing awake kunjungi ku mang iku saimena utawa wong kang padha poso wa huwa utawi rajul iku muftirun wong sing wis gak poso tegese selebaran fimal hukma bagaimana hukumnya au bil aksi atau sebaliknya yaitu iku safiron wong sing lunga
so iman iku si poso li ru'yatil hilali krana ningali hilal wajad mongko tetemu sapa rajul hum ing wong sing ndek negara sing awake tuju iku mang muftirina padha buka kabeh tegese ora poso kabeh hamal hukma kadzalik maka seperti apa hukumnya. Jadi pertanyaan kedua, apabila ada seseorang yang pergi ke negara lain dengan kepergiannya itu pada hari Sya'ban, masih belum puasa, pada hari Sya'ban, pada hari di bulan Sya'ban masih belum puasa, tegese karena apa? Dengan tidak melihat hilal urung ketok, mbok tanggal 29, mbok tanggal 28, tanggal 29 lah isine. Ana wong bepergian nang negara liya atau kota lain kok urung ketok hilal ndek kene. Dan di negara lain pun juga begitu. Maka ketika orang itu sudah mendapati orang yang di kota tertuju atau negara tertuju itu orangnya puasa, terus orang yang bepergian itu orang yang menuju kota itu belum puasa, itu bagaimana hukumnya? Atau sebaliknya, wong sing musafir itu wis poso tapi orang yang di negara yang dituju itu belum puasa atau di kota itu yang dituju itu belum puasa, apakah boleh? Bagaimana hukumnya? Iza wajata tatkala tetemu hum ing penduduk bumi, iza wajata tatkala nemoni sapa rajul hum ing penduduk bumi iku saimina, maksudnya penduduk bumi itu orang yang ada di negara itu atau orang yang di kota itu, iku saimina wong sing poso wajib mengko wajib alaihi ing atase rajul mawafaqatuhum mengikuti orang yang ada di negara itu. Wa idza wajada lan takolone ketemu sapa rajul hum ing wong sing ada di negara yang atau kota yang kita tuju iku muftirina wong sing urung poso wis ora poso padhae fayuftiru mongko ora bisa poso fayuftiru mongko harus melok gak poso pisan, tegese melok gak poso pisan inda Romli menurut Imam Romli. Kalau menurut Imam Romli boleh ketika kita itu pergi ke suatu kota atau tempat atau negara, masyarakat negara itu sudah melakukan puasa, masyarakat kota itu sudah melakukan puasa atau sudah berpuasa, maka kita sebagai orang yang baru datang maka wajib alaihi mawafaqah, maka kita sebagai orang yang baru datang atau kita sebagai sing musafir itu sing dimaksud, maka kita harus wajib ikut, artinya ikut puasa. Begitupun sebaliknya, lek wong sing di negara iku urung poso, sedangkan awake memang kandungane memang kan di dina Sya'ban, awake enggak aro to. Mbok iku wis masuk poso apa urung, sebab di akhir-akhir tanggal 29 contone ngoten. Kok sing wong di negara sing awake tuju iku atau kota sing awake tuju iku belum puasa, maka kita juga harus ikut, enggak boleh poso. Paham nggih? Itu menurut Imam Romli. Wala yuftira lan aja buka, wala yuftira lan ora oleh melok gak poso sapa wong sing rajul mang indal Ibnu Hajar menurut Imam Ibnu Hajar. Kalau menurut Imam Ibnu Hajar mboten angsal. Kalau awake wis budal iku wis poso, meskipun kita itu di negara yang kita tuju atau tempat yang kita tuju itu belum puasa, tapi kita sudah puasa dari berangkatnya tadi, ya maka kita harus tetap puasa, mboten angsal, mboten poso. Niku menurut Ibnu Hajar. Lagi-lagi khilafiyal ulama. Niki sangat lengkap banget kitab, makanya kula seneng.
sangat lengkap, sangat lengkap. Menurut Imam Ibnu Hajar, li anna sauma sak temene posone rajul, li anna saumahu sak temene posone rajul iku i'timada, yakin sapa rajul ala yakini ru'yati ing atase yakin wis ndelok hilal, falam yajuz mongko ora wenang lahu kedhe rajul iku mukhalafatu. Apa ngarane mukhalafat iku maknane ingkar, artinya ya enggak oleh wong sing rajul cuman kan wis ero ndek negarane atau sudah yakin dengan keyakinannya sendiri, dengan pemerintahnya kota atau apa negara, maka yaitu meskipun di negara yang kita tuju belum puasa atau sudah puasa, nggih sebaliknya pokoknya dibalik-balik, maka ya kita harus tetap dengan apa yang kita lakukan pada awalnya, di awalnya, paham ya? Itu menurut Imam Ibnu Hajar. Walau safiro lan jika ada yang berpergian sapa rajulun wong min baladihi saking negarane rajul akhira kang meneh yaumin min ramadhana ing dalem bulan Ramadan iku iman poso sapa rajul li adami ru'yatil hilali kelawan ora onone ru'yatul hilal au kana utawa ana sapa rajul iku muftiron wong sing wis gak poso li ru'yatil hilali krana ningali ru'yatul hilal illa baladin saking illa baladin tumeka maring negara khori kang akhara kang meneh wa wajada mongko nemu sapa rajul ahlaha ing penduduke negara iku mang muftirina iku padha buka sapa penduduk negara iku mang wa huwa mongko utawi rajul iku saimun poso au wajada utawa nemu sapa rajul hum ing penduduk negara sing dituju rajul iku mang iku saimina padha poso sapa penduduk apa kota sing dituju rajul wa huwa utawi rajul iku muftiru wong sing wis ora poso famul hukma maka bagaimana hukumnya. Jadi yang pertanyaan ketiga, jikalau ada orang yang berpergian pada hari Ramadan yang di atas niku pada hari Sya'ban ya, harus diperhatikan dengan baik. Wangel ini penjelasaken wangel banget. Wangel. Apabila ada orang yang berpergian pada hari sudah masuk Ramadan dan orang yang berpergian itu puasa karena dengan hilal tanpa tanpa melihat hilal, atau orang itu buka wong sing lunga iku mang poso ataupun buka lunga pada bulan Ramadan liru'yatil hilal dengan melihat hilal ila baladil akhiri di kota tujuan itu melihat hilal. Awak emang budal masih poso baru melihat hilal, paham ya? Tapi atau kita itu melihat hilal di negara yang kita tuju atau kota yang kita tuju, dan kita itu menemukan orang yang penduduk di sana atau penduduk kota, penduduk desa, penduduk negara itu orang yang sudah nggak puasa, artinya sudah lebaran, sedangkan kita itu masih puasa, atau sebaliknya, bagaimana pendapatnya, bagaimana hukumnya? Fil kiltal halaya, fil kiltal halatini ing dalem kedua kasus niki iku wajib alaihi ing atase rajul mawafaqatuhum mongko menyamai atau mengikuti dari masing-masing yang sudah dilakukan oleh penduduk bumi. Paham ya? Karena apa? Li'annahu syara minhum. Karena kita
nuju nang kota itu atau tempat itu atau negara itu, maka kita juga termasuk negara atau orang yang bertempat di situ. Makanya kita wajib apa ngarani melo di negara itu atau kota itu puasa, maka kita juga harus puasa. Ketika di negara itu atau kota itu sudah riyo awake ya wis melok riyo meskipun pocai oleh sing ngeleger dino. Paham nggih? Mangke lek mboten paham ditangetaken di temriki di luar forum nggih. Niku ngejar waktu terus sing bagi sing napa tayangan ten YouTube lek mboten paham nggih saged ditanyaken ten kolom komentar napa ten IG niku pun wonten IG Sarung Institute. Lagi-lagi kula nyuwun napa nyuwun pangapunten ingkang agung wonten kekurangane, wonten ketidaksempurnaane, wonten ketidakjelasane niku semata-mata karena kemampuan kula mung sak monten niku mawon. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged nambah ilmu, saged nambah pengetahuan, dan saged diterima. Al-Fatihah.